Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 July shata 17 shana shiga ni hpe, ngai Shi Christina na hti shana dang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra, Namhpa ga kaw nna mawdaw masat hte yu wa ai Tama 99 Myen hpyen gumshem hpung ni hpe July shata 16 ya shani, hkying 12 minit 30 daram hta KIA hpyen hpung ni Hpa Hkyip hte Namhpalun lapran kaw hkap kap gasat ai lam na chye lu ai. Dai shana hkying 6 minit 15 daram hta mung, Namhpa ga a Sinpraw maga, Hkumung mare ntsa na Kawng Ra bum kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap Khalaya 123 ni a hkring hkra nga ai post hpe tinang KIA dap dung 9 na hpyen hpung ni sa tim kap gasat ai majaw, Myen hpyen gumshem dap maga na ram ram machyi hkrum mat ai hpang shana yup tung hkying 12 daram hta, Namhpa ga kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba masum lang kap shadam ai majaw, ginra mung masha ni hkrit tsang nga ra ai re sha n-ga, ya aten dai ginra hta hkawm sa hkawm wa ai mung mare masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni atik anang sawk jep san jep ai lam ni galaw nga ai re hpe shi sawk kalang tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Hpakan Nam Ya gik kaw, lai wa lai sa mung masha ni hpe sawk jep ai lam dingyang galaw nga ai sha n-ga, n-gu jaksau hte kaga gun rai ni hpe pat da ai majaw, Hpakan ginra kata gun rai manu grai laja nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Hpakan Nam Ya gik kaw lai wa sai shata hkan kaw nna mung, mung shawa lai wa lai sa hkrun lam hkawm masha ni hte gun rai ni hpe dingyang pat ai lam, sawk jep ai lam galaw nga dingyang re. July shata 16 ya shani kaw nna grau grau laja lana pat hkum wa ai hte, Nam Ya mare masha ni sha na matu, n-gu loi li hpe sangke hte htaw shalai la yang pyi, Myen gumhpraw lap mun mi jaw nna htaw shalai la ra ai lam, ya ten byin nga ai mabyin masa lam ni hpe mung sha langai ya na zawn tsun ai. Dai hte dung ai gaw, dai hte juk shin ai gaw, na sai dan dai mani gaw, dai mi bai shalai na, ya mani hkan de gaw, tsawm na juk shin da ma, ndai hkani de mi pa naw gaw, lam pat hkra ngu ai gaw, ndai timung mawdaw lai gaw lai yan le, rai timung, shi gaw gun rai htaw shalai ai ngu wa, alai kau na she shalai ma da, dai ye majaw na gaw, ndai n-gu zawn re ni, sau zawn re ni, htaw lai na matu gaw, yak ai hku nga. Ya n-gu gaw, ndai shangun ai ngu gaw, hku sha, sangke hte ha sa htaw shalai tim pyi gaw, dai ji ni kaw sha, sha na ha sa htaw la, dai hku rai tim pa naw gaw, gumhpraw mun mun dai hku jaw la nga. Jaksau ni hpe mung shagit kaw jahkring kau ya ai gaw, kalang lang shata mi jan, kalang lang gaw nhtoi 20 ya ram n shalai ai, pat hkum kau ya ai lam ni galaw nga ai re. N-gu ni hpe mung, n shalai ai sha, pat da ya ai majaw n-gu be mi, hkying 5 hte 400 ra ai lam hte lauban ni hte jahkrup bawng ban ai lam ni galaw nna, nkau jaksau hte n-gu ni hpe sha, bai shalai shangun ai lam ni galaw nga ai re hpe mung matut tsun dan ai. Ndai sau hte n-gu ni nam koi nam ya hka, wora lam hku na kaji kajaw gaw, lagu shalai mai ai ngu wa, mani kaw na gaw, dai wora hkan hku na lagu shalai lam de mung nang, hpyen dap gawng kaw na ni sa na, sa pat kau sai, ya sa, ya hte gaw, lusha manu mung, n-gu manu mung grai rawt mat wa ga rai nga, anhte ya, anhte nang gaw n-gu 40000 rai sai, rai timung gaw, hkying wora, dai ban naw gaw, n-gu naw n tsawm ai ni hte 40000 lu wa, n-gu tsawm ai ni rai yang gaw, ya, ye mi 5000. Dai hku du mat wa ai. Hkau ni gaw, shanhte ni gaw, ndai, ni mawdaw masum lam hte shanhte jep nna ha, dai hku sha lu shalai ya. Dai pyi gaw, shanhte lauban ni hte dai hku jep nna she, lauban ni gaw shanhte gumhpraw lat htu shangun ai la, lat htu shangun na ha, dai hku na ha lu shalai ya. Shanhte kalang dai hkawn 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 ai na n lu lai ya. Dai hku sha gumhpraw ha jaw na dai hku n shalai ya. Sau gaw mung shanhte yawng jep yu na ha, ni mawdaw masum, lahkawng masum dai hku sha shalai ya. Hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe sawk jep ai lam ni hte gun rai ni hpe pat shingdang n shalai shangun ai lam ni gaw lai wa sai July shata praw 8 ya shani, Tanai Lidu lam mayang kaw gasat poi byin ai a majaw, ya na zawn lani hte lani sawk jep pat hkum da ai re lam, ginra masha ni tsun maram da ai hpe, shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlan ya ngut sai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.